Brother Ahmad, tai moi la kokai ase de. Moi jun after long time log kuri ase. Alag alag jaga nijor la kam te thaka para na. Christmas howa karne khushi para eki logot log pa ase aji moi jun first time na to. Hoi. Hi. Finally, welcome, welcome back to my channel. Ejete ma la sister NY Entertainment te olai thaka sister man logot te ase. Aro aji moi bishi khushi paise, aro aji din toh moi karne just a blessing day na. Bishi khushi din ase, ma la sister bi eneka log paise. To moi tai ke aji ekta duita question hudibole mon jai, ekta duita kotha kobole mon jai. To etu time te tai para ki reply kuribo, ki respond kuribo, apni khan bi eneka sai thakibi, aro tai ke comments kura bi paribo, aro moi ke comments kura bi paribo. Tai la respond ke sai kena, aro moi para koa la kotha ke sai kena, apni khan bi video skip nikuri na sai thakibi, aro apni khan bi eneka hi tai la respond kineka hobo na koi kena eneka bhal para sai kena eneka comments te kuri dibi koina first of all ena janai di ase. First of all, sister, thank you, thank you so much moi la video te eneka aha karne, aro moi toh bishi khushi paise etia koa nishina, aro moi karne such a blessing day na, bishi khushi din ase, toh bishi khushi paise, aro Christmas toh just a happy Christmas na, bishi bhal Christmas ase, kile mane moi la sister bi ena log paise. Toh moi la sister de apni ke ekta question hudibole mon ja toh, apni tu bishi bhag toh aboi ke thaki na, town te thaki, kuto hoile bi eneka video khan banabole eneka berai thaki. To hoile bi bosti ke kita bi nekhorai, ekbar duibar enekai khorai, Christmas nohole Aoleng enekai khorai. To etu time te apni ke etu Christmas te bosti ke khora to kina feel kuri na? Aro apni etu Christmas te etu bosti ke aha to ki khushi pai ase aro ki dikhi pai ase na? To apni ke eneka question hudibole mon jai. To apni la respond ki ase moi la viewer khan opor te, apni ekta duita kotha apni la mon te thaka ekbar koi dibi. Yeah, guys, brother Ahmad, tai moi la kokai ase de. Moi jun after long time log kuri ase. Alag alag jaga nijor la kam te thaka para na. Christmas howa karne khushi para eki logot log pa ase aji moi jun first time na. To hoi, Christmas khabole sob manu bi excited thake ro, hoile bi kiman stand te thakile bi, down side te thakile bi, moikhan tu nijor la bosti te na, olop hoile bi khaile bi, etu hi sobse bhal toh. Kina kobo, grandpa, grandma khan logote na, eki logote ena khabo, aro eki logot manabo. Toh, thik ase, toh ki khan participate khan bi bishi dikhi ase, bishi bhal lagi ase, moi ke toh bishi interesting lagi ase, bishi bhal ase. Aro, like, aro bi notun notun bi aro dikhibo pare na. Olop din karne hoile bi ahise, toh moi jun bi log paise. Etia sister para ki koise aro kineka tai la respond ase, apni khan para hunise pare, apni khan para eneka dikhi paise pare. Christmas toh kiman dur te thakile bi, kiman eneka ahile bi, ghor te ahi kena aro ma baba logot te thakai bishi bhal ase koi kena eneka tai para ena janai dia bi moikhan eneka huni pai ase. Toh sister te duita question, second question hudibole mon ja toh, yate apni eneka NY Entertainment TV te eneka enjoy kuri thaki na, aro apni khan show eneka dekhai thaki na, to manu khan bishi khushi paise, aro manu khan bi apni khan ke eneka good comments hoile bi, ki comments hoile bi ena kuri thaki, to apni khan bi yate enjoy kuri aro manu khan ke bi, like, ekta feel kuri dina, apni khan khushi pabole dina, to eneka khushi pabo di aro ena thaki ase ajikali. To moi la viewer khan opor te apni ki kobole mon jai na? Moi la viewer khan opor te apni la mon te thaka opinion apni para eneka ekbar share kuri dibi. Apni la viewers khan na, aro moi la viewers khan sob manu karne koa ase de. Like, moi la viewer, moi la YouTube channel bi NY Entertainment ase, sob manu jani bi thakibo pare, kunba tu najani bi pare na, hoile bi etia view kuri ase toh sai na morom pa moi la ke bi subscribe kuribi, aro moi la viewers khan bi kokai ke subscribe kuri dibi tai la channel te na. Para tak help kuri dibi. Moi bi tai ke help kuribole mon, eki logote banabole mon enaka na. Moi jun aji thik log paise, ekta video hoile bi lobo parise. Aro viewers khan morom pa aji bi, etia bi sabi, football ground te jabole ase, khilibole nimite. Guru bi ekta morai na aha la ase de moi jun toh. Na, moi jun na morai le bi hoi. Bishi enjoy kurina ahi ase, thik bhat bi tapai na. Aro etia toh moi jun football ground te jabo koina planning kuri ase. Etia koa nishina sister para ki koise, apni khan huni paise. Sister tai la opinion ki share kurise, apni khan huni paise. Moi la viewer khan ke aro sister NY Entertainment viewer khan ke bishi khushi paise. Thank you, thank you so much etu video te apni khan sai sa karne aro etu video te click kura karne. Support kuribole na pahoribi, help kuribole na pahoribi, share kuribole na pahoribi. please do subscribe to our channel. Thank you, thank you so much. Next video te log pabo. Bye bye. Bye.